Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala akhiri abdihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin, kaum muslimat, sidang jamaah tarawih yang dimuliakan Allah, puji dan syukur wa sampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Allah masih mempertemukan awak di hari-hari yang mulia dan malam-malam yang mulia. Apalagi kini malam yang ke-21, awak akan memasuki malam-malam yang termulia di antara malam-malam setahun. Mudah-mudahan kemuliaan demi kemuliaan itu diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada awak. Allah memberikan kebaikan-kebaikan kepada awak. Allah memberikan keampunan dan menerima seluruh amal ibadah yang awak lakukan. Selawat dan salam wa sampaikan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alayka ya Rasulullah. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, lah 20 hari awak berpuasa dan kemudian lah 21 kali awak melaksanakan qiyamul Ramadan, melaksanakan salat tarawih dan witir. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika lah berpuasa 20 hari, beliau beriktikaf di masjid sampai hari raya. Mulai tadi subuh. Kalau seandainya Rasulullah itu ketika puasa yang ke-20, kemudian subuhnya beliau tidak keluar dari masjid dah. Beliau tinggal di masjid, beriktikaf di masjid sampai pagi raya. Kalau tidak ada keperluan yang mendesak, beliau tidak keluar dari rumah, dari masjid. Bahkan dalam riwayatnya sampai-sampai menyiki obuaknya Rasulullah tidak pulang ke rumahnya, tapi beliau buka pintu masjid, beliau buka jendela masjid, yang jendela masjid itu menyatu dengan rumah Siti Aisyah. Kemudian Rasulullah ulurkan kepalanya melalui jendela itu ke kamar Siti Aisyah. Kemudian Aisyah menyisir rambut Rasulullah dari dalam rumahnya, dan Rasulullah tetap berada di masjid. Sampai seperti itu Rasulullah tidak meninggalkan masjid, beriktikaf di 10 hari terakhir bulan Ramadan. Para jemaah yang dimuliakan oleh Allah, kalau seandainya awak tidak bisa seperti Nabi itu, setidak-tidaknya awak selalu mengusahakan untuk beriktikaf di masjid, apalagi di 10 hari terakhir itu. Iktikaf itu kata Imam Syafi'i, berhenti sejenak di masjid dengan niat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, itu termasuk iktikaf. Jadi kalau tadi Bapak dan Ibu awak masuk ke dalam masjid menjelang salat Isya, kemudian awak berniat iktikaf, maka insyaallah awak mendapatkan pahala iktikaf. Tapi kalau seandainya bisa awak iktikaf dalam waktu yang lama, itu lebih bagus di 10 hari terakhir Ramadan itu. Kalau di Kuok yang kami tahu, yang masjid yang mengadakan iktikaf adalah Masjid Ittihad. Mulai pada malam kini Masjid Ittihad punya program iktikaf, tapi biasanya iktikaf itu hanya dari siap tarawih jam-jam 10 mulai yang berdatangan sampai terbit jam matahari. Makan sahurnya di masjid itu. Alhamdulillah, kalau tahun-tahun sebelumnya ramai orang. Ibu-ibu, bapak-bapak ramai. Bahkan ada jemaah ibu-ibu dari Pelompek, dari Pulau Balai, kemudian dari berbagai dusun yang ada di Pasar Kuok. Para jemaah yang dimuliakan oleh Allah, selain iktikaf, Rasulullah menghidupkan malam-malam Ramadan. Apa kata Siti Aisyah? Rasulullah sadda min zurahu
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengencangkan ikat pinggangnya. Kemudian wa ahya lailahu, dia menghidupkan malam-malam Ramadan itu, malam-malam sebelum hari terakhir itu. Dihidupkan dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu makanya di masjid. Karena kalau di rumahnya mungkin banyak gangguan, banyak pengaruh, sehingga beliau di masjid sehingga fokus untuk membaca Al-Qur'an, fokus berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian melaksanakan salat tahajud atau qiyamul lail. Nah, para jemaah yang dimuliakan oleh Allah, itu amal yang dilakukan di antaranya ketika di akhir atau 10 terakhir Ramadan. Para jemaah yang dimuliakan oleh Allah, awak selama kurang memahami sebenarnya puasa kemudian qiyamul Ramadan atau salat tarawih dan witir itu satu paket. Orang yang akan diampuni Allah dosanya di akhir Ramadan dan mereka berada dalam keadaan suci bersih bagaikan anak yang baru dilahirkan ibunya. Karena ada hadis sahih seperti itu. Itu kata Rasulullah ada orang yang berpuasa kemudian melakukan qiyamul Ramadan. Puasa siang harinya, qiyamul Ramadan malam harinya. Qiyamul Ramadan itu adalah salat tarawih dan salat witir, membaca Al-Qur'an, berzikir dan segala macamnya. Melakukan ibadah di bulan Ramadan. Orang itulah yang akan mendapatkan keampunan Allah. Orang itulah yang pada akhir Ramadan ini berada sebagaikan bayi yang baru dilahirkan ibunya. Nah, kadang-kadang awak kurang memahami sehingga awak tekun melakukan puasa di siang hari, kemudian pada malam harinya kadang-kadang awak tinggalkan qiyamul Ramadan, awak tinggalkan salat tarawih dan witir karena awak beranggapan akan sunat. Tarawih dan witir itu kan sunat. Betul sunat, tapi untuk menggapai keampunan, untuk menggapai dibersihkan Allah awak bagaikan bayi yang berlahir. Nah, syaratnya kata Rasulullah berpuasa di siang harinya, kemudian qiyamul Ramadan malam harinya. Hadis itu sahih. Nah, para jemaah yang dimuliakan Allah, jadi kalau puasa di bulan Ramadan identik dengan melakukan tarawih dan witir di malamnya. Kemudian yang kedua, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, itu yang kadang-kadang kurang pahaminya. Bulan Ramadan itu besar kaitannya dengan Al-Qur'an. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Pada bulan Ramadan itu Al-Qur'an diturunkan. Apa maknanya Ramadan besar kaitan dengan Al-Qur'an? Bahkan bulan Ramadan itu disebut dengan Syahrul Qur'an, bulan Al-Qur'an. Jadi bulan puasa, Syahrul Siyam, bulan puasa, kemudiannya disebut dengan Syahrul Al-Qur'an, bulan Al-Qur'an, atau Syahrul Tilawah, bulan membaca Al-Qur'an. Jadi para jemaah yang dimuliakan Allah, pada bulan Ramadan awak mesti meningkatkan bacaan Al-Qur'an awak melebihi pada hari yang lain, melebihi pada bulan-bulan yang lain. Pada bulan Ramadan awak harus selalu bersama Al-Qur'an siang dan malam, pagi dan sore. Kalau tidak, hilang keutamaan-keutamaan Ramadan. Kalau seandainya awak melepaskan diri dari Al-Qur'an, awak tidak membaca Al-Qur'an atau membaca Al-Qur'an seperti hari-hari dan bulan-bulan yang lain, maka sesungguhnya awak tidak mendapatkan keutamaan yang sempurna dari Ramadan. Ramadan itu menjadi sempurnanya disebabkan karena Al-Qur'an, disebabkan karena Allah menurunkan Al-Qur'an di bulan Ramadan itu, dan disebabkan karena awak membaca Al-Qur'an. Nah, jadi para jemaah yang dimuliakan Allah, ada 3 hal tadi. Yang pertama, berpuasa itu satu paket dengan qiyamul Ramadan. Kemudian Ramadan itu erat hubungannya dengan Al-Qur'an. Artinya adalah orang yang di bulan Ramadan ini mesti banyak membaca Al-Qur'an. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, di luar Ramadan awak banyak juga baca Quran. Karena membaca Al-Qur'an itu akan menjadikan sebuah kebaikan dalam kehidupan awak. Rasulullah mengatakan khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu.
sebaik-baik kalian adalah orang yang mengajarkan Al-Quran dan belajar Al-Quran. Jadi awak belajar Al-Quran dan kemudian awak mengajarkan Al-Quran, itulah sebaik-baik manusia. Kemudian para jemaah yang dimuliakan oleh Allah, orang yang membaca Al-Quran, kata Rasulullah, orang yang membaca Al-Quran dengan orang yang tidak membaca Al-Quran bagaikan orang yang hidup dan orang yang mati. Jadi kalau seandainya awak tidak membaca Al-Quran, Rasulullah mengatakan awak bagaikan mayat yang berjalan. Kalau seandainya awak baca Quran, bau awak sebagai manusia, sebagai orang hidup yang berjalan. Jadi jangan diremehkan tentang persoalan membaca Al-Quran. Dinilai Allah awak manusia yang telah mati atau mayat bangkai yang berjalan. Kalau seandainya awak melepaskan diri dari Al-Quran, tidak membaca Al-Quran, berhari-hari tidak membaca Al-Quran, berminggu-minggu tidak membaca Al-Quran, bahkan berbulan-bulan tidak membaca Al-Quran, kata Rasulullah, itu adalah bangkai yang berjalan. Awaklah dianggap mati, tapi roh masih ada kalau seandainya tidak membaca Al-Quran. Nah, para jemaah yang dimuliakan Allah, demikian juga dengan umawak. Apa kata Rasulullah? La taj'alu buyutakum maqabira. Jangan kalian jadikan rumah kalian bagaikan kuburan. Kata Imam Nawawi, apa itu kuburan? Kuburan adalah tempat yang menakutkan, tempat yang sunyi, yang sepi, yang gelap. Atau orang awak mengatakan tompek yang angker, takut lalu situ. Apalagi kalau hari malam dan kolam, takut lalu situ. Itu gambaran kuburan, kata Imam Nawawi. Maka Rasulullah katakan, la taj'alu buyutakum maqabira. Jangan kalian jadikan rumah kalian bagaikan kuburan. Bila rumah awak bagaikan kuburan, Rasulullah mengatakan, nawwiru buyutakum biqiraatil Quran. Bailah sinar rumah kalian, bailah cahaya rumah kalian dengan membaca Al-Quran. Maka para ulama menjelaskan, rumah yang dibaca Al-Quran di dalamnya, rumah itu akan bercahaya, rumah itu akan hidup, dan rumah itu akan menyenangkan dan membahagiakan. Rumah yang tidak dibaca Al-Quran di dalamnya, orang lagi bompek balimo dalam, ketika maghrib tidak ada yang tengok Quran dah. Setelah subuh tidak ada yang membaca Al-Quran dah. Rumah yang seperti itu adalah rumah yang kolam, rumah yang gelap, rumah bagaikan kuburan. Para jemaah yang dimuliakan oleh Allah, jangan buat katakan rumah itu torang banyak lampunya, di luar dalam lampunya, torang benda orang. Itu torang benda orang nampak di awak, tapi nampak di orang langit, rumah itu kolam, rumah itu bagaikan kuburan. Orang yang di langit itu adalah para malaikat. Para malaikat itu selalu menengok ke bumi. Lalu ketika nampak ada rumah yang bercahaya, cahaya bukan cahaya lampu, ada nampak rumah yang bercahaya, orang benda orang, menjadi perbincangan para malaikat di langit. Rumah siapa tu orang leh? Rumah siapa ancak leh? Ancak disebabkan nama baca Al-Quran. Wak dan ingin pakai kokian, kata malaikat. Kemudian malaikat menengok ke bumi, nampak rumah yang kolam, rumah yang menakutkan, rumah yang sunyi nampak dari langit. Maka malaikat pun bertanya pula sama mereka, rumah siapa tu yang kolamnya? Maka dijawab oleh malaikat, rumah si fulan. Kenapa rumah tu kolam? Kerana tidak dibaca Al-Quran di dalamnya. Para jemaah yang dimuliakan Allah, maka ketika umat awak ingin awak menjadikan torang berdorang nampak di langit, ketika awak ingin mengundang para malaikat datang ke rumah awak, kerana rumah yang torang itu menimbulkan keinginan malaikat untuk datang, maka bacalah Al-Quran. Ketika rumah yang kolam tadi, yang tidak baca Al-Quran tadi, malaikat tidak berkeinginan datang kokian. Ketika malaikat tidak datang, yang datanglah jin dan syaitan. Cendapo umma yang datang jin dan syaitan, cendapo umma yang tidak dibaca Al-Quran di dalamnya, tidak tenang orang berada di dalam. Anggota keluarga tu kalau pula pulang,
Baru 5 minit di rumah nak qalu dah. Tak lomak rasa di rumah dah. Gelisah aja, moka-moka aja di rumah. Tak ada ketenangan di rumah. Kenapa? Kerana di rumah itu dihuni oleh jin dan syaitan. Kerana di rumah itu tidak dibaca Al-Quran, maka rumah itu bagaikan neraka. Tapi rumah yang dibaca Al-Quran, rumah yang dibaca Al-Quran itu bagaikan syurga. Baiti jannati, rumahku bagaikan syurga bagiku. Maka baca Al-Quran. Ada 3 hal yang menyebabkan rumah itu bercahaya. Dan rumah itu didatang oleh malaikat. Yang pertama, rumah yang dibaca Al-Quran di dalamnya. Yang kedua, rumah yang dilakukan zikir di dalamnya. Iku mawak kadang-kadang logu aja terdongau. Berarti gua nawak, ketiga-tiganya ada logu masing-masing. Dia punya HP masing-masing, dia hidupkan logu masing-masing. Itu awak mengundang jin dan syaitan ke rumah. Dan awak mengusir malaikat dari rumah itu. Maka lakukan zikir di rumah itu. Baca Al-Quran di rumah itu. Kemudian yang ketiga, rumah yang dilakukan solat sunat di dalamnya, rumah itu adalah rumah yang bercahaya. Rumah itu adalah rumah yang torang-benorang. Rumah itu adalah rumah yang ingin malaikat datang ke situ. Para jemaah yang dimuliakan Allah, perlu ingatkan, lakukan solat sunat di rumah. Solat sunat wuduk kah, solat sunat duha kah, solat sunat tahajud kah, dan solat sunat yang lainnya. Bukan solat wajib. Laki-laki tidak boleh melakukan solat wajib di rumah. Para jemaah yang dimuliakan Allah, sekali lagi ingatkan, laki-laki tidak boleh melakukan solat wajib di rumah, kecuali kalau ini ada uzur. Apa uzurnya? Sakit yang tidak bisa berjalan, hari hujan lobek yang tidak bisa ditempuh. Ada beberapa uzur. Tapi kalau tidak ada uzur, laki-laki tidak boleh solat di rumah. Bahkan ulama Imam Hambali mengatakan, mazhab Hambali, laki-laki solat berjemaah di masjid ketika mendengar azan, solat berjemaah itu adalah rukun dari solat, syarat sah solat. Kalau dia tidak berjemaah, solatnya tidak sah. Sehingga di mazhab Hambali mengatakan solat wajib itu bagi laki-laki adalah di masjid. Lakukan solat sunat di rumah agar rumah waktu bercahaya, nampak oleh para malaikat di langit. Para jemaah yang dimuliakan Allah, itu mungkin yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan apa yang sampaikan jadi pelajaran bagi awak. Kemudian awak berharap seluruh yang awak sampaikan menjadi penyebab Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepada awak semua. Demikian, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.